ktoś mi opowiedział. Iu racontis al mi tuteridindan historion che laudire miei savintoi ricevis de mi poton da oro. En la enconduca al sia libro Mia Stelo, Felicia Novak scribis. Omaggio al tiui qui donis al mi la vivon, cae al tiui qui savis gin. Tiui qui savis sin dum germana occupatio, la pola familio logianta apud Bialistoco, neniam consentis publicigi sian nomon. Ja urodziłam się w Warszawie, tam mi naskiĝis en Varsovio. Tie mi finis bazan lernejon kaj sukcesis fini du klasojn de tre bona gimnazio de Janina Świątecka, pro kio mi estis tre fiera. Z czego byłam bardzo dumna. Mia praavino kun rideto karesis mian kapon kaj vokis feigele. Mia patro diris, ca tio sigivas birdeto, cae gi estis mia judanomo. Neniu, krom la praavino, tiel nomis min. Oni donis al mi la nomon Felicia, tiel nomigis onklino de mia patrino. Felicia signifas felicia. En Bialistoco logis mia multnombra familio, cae giuste tie ci, en tiu ci domo logis mia avino cun sia frato. Ingeniero Trop. Inżynier Trop, właśnie jej brat. Li estis membro de urba consilantaro kaj la ĉefa architekto de Bialistoko. Miaj someraj ferioj en Bialistoko estis tre agrablaj. Mi kun grandega plezuro venadis tien ĉi. En la urbo loĝis multaj miaj kuzoj kaj koleginoj. Wujek, brat mojej. Frato de mia patrino, onklo Jacobo Shapiro nomata Kuba, estis grava familia autoritato, żurnalisto, kaj antaŭ ĉio esperantisto. Li ofte vizitis Varsovion por kunvenoj kaj kongresoj. Tiam li loĝis ĉe ni. Kaj en Bialistoko ankaŭ li loĝis en la domo de mia bialistoka familio. Ni kune vizitis kinejojn, teatrojn, ni promenis en iama bestoĝardeno, bialistoka parko. Mi havis tre simpatian junularan grupon, kio donis al mi grandan plezuron. Młodzieży, która była wielką radością dla mnie. Wróciłam post ferioj en Bialistoko mi revenis al Varsovio kelkajn tagojn antaŭ la komenco de la dua mondmilito. Silenta nocto kaj profunda dormo poste tag idzo, subite terura bruo, poste ancora u kelkaj. Ĉu tio estis tempesto aŭ manovroj? Kun teruro ni elsaltis el litoj kaj kuris al fenestro. Ne pluvis, ne estis fulmoj, tio ne estis tempesto. Kun terura muĝo flugis aviadiloj, ni aŭdis eksplodojn, tio ne estis manovroj. Mia patro, lau ordono de kolonelo Miastowski, forlasis Varsovion kaj direktigis orienten ad Bialistoko. Li rapide informis nin, kie li estas. Cetero de la familio kun peno nelegale transiris landlimon kaj venis al Bialistoko, al la domo de avino.
La dexe pan de septembro, de 1930 naua jaro, de oriento, soveta armeo invadis Pollandon. Lau la secreta anexo alla pacto inter Ribbentrop kaj Molotov, post kelk taga germana okupado, Bialistokon ekokupis sovetaj soldatoj. La secreta traktado okazis en la palaco de familio Branicki. Dum du jaroj soveta armeo okupis Bialistokon. Super la urbo regis serpo kaj martelo. Dla nas był to niewątpliwie ratunek, bośmy wiedzieli... Por ni, tio estis evidenta savo, czar ni sciis, kio okazas en Varsovio, ni fugis de Hitleranoj. Tamen sovetian armeon ni traktis ankaŭ kiel agresoron. El Bialistoko niaj plej bonaj amikoj estis senditaj al malproksimaj regionoj de Rusio. Antaŭ tiuj, kiuj kune kun ni nelegale trapasis la limon. La vivo estis terura, sed gi ancorau estis vivo, ne morto pro pafoj, ne pro karabeno pafanta homon. Oczywiście to było straszne, ale to ciągle jeszcze było jakieś życie nie z karabinem w ręku, który strzelał.